Azul. Tadyant n wass-a isem-is d amerkanti neɣ d igellil. Asmi sɛiɣ azal n 15 iseggasen di leɛmer-iw, imawlan-iw ceggɛen-iyi si temdint ar tmurt i wakken ad d-awiɣ s lexbar acḥal i tewɛer tudert. Lliɣ ur d-wwiɣ ara s lexbar acḥal meqqret lemzeyya imi i d-luleɣ deg yiwet n twacult tamerkantit. Ihi, ceggɛen-iyi ar xalti i yettidiren di tmurt, anida nutni d ifellaḥen. Sɛeddaɣ azal n waggur, ṣṣbeḥ tameddit akked-sen, u sɛeddayeɣ ussan-iw di lexla. Mi d-uɣaleɣ ar s axxam, imawlan-iw steqsan-iyi-d amek i d-sɛeddaɣ ussan-agi di tmurt. Nniɣ-asen, gerrzen. Baba ibɣa ad iẓer akteṛ, yenna-k d acu i d-lemdeḍ si tegnit-agi i d-tesɛeddaḍ di tmurt. Nniɣ-as, nekni nesɛa yiwen uqjun, nitni sɛan ṛebɛa, rnan sɛan imcac, sɛan tiyuzaḍ, sɛan ixerfiyen, sɛan aṭas, yeɛni ixerṣiwen i yettidiren akked-sen. Nekni nesɛa la piscine deg uxxam, u yal ass ilaq ad tt-nessizdeg, yal ass ilaq ad s-nernu ddwa i wakken ur txettren ara waman-ines. Ma d nutni, sɛan tamda, sɛan asif zeddigen, ur ḥwaǧen ara ad ssizdgen yal ass. Nekni, deg uxxam nesɛa afrag, nutni sɛan lexla wessiɛen, ulac d acu i t-id-iḥebsen. Nekni nesɛa lgaẓu, nlehhu-d deg-s. Ma d nutni sɛan leḥcic mkul ṣṣenf, sɛan ijeǧǧigen mkul ṣṣenf, sɛan ttjur. Nekni nesɛa trisiti deg uxxam, nutni sɛan iṭij, sɛan aggur deg yiḍ. Nekni nettawi-d lmakla tewjed, nutni ssewwayen-d s wayen i d-yessufuɣ wakal-nsen d aẓidan akteṛ. Nekni nsell i lmusiqa, nutni sellen i wayen icennun yefrax d wayen akk i sen-d-yezzin. Nekni nezdeɣ deg uxxam anida umi d-zzin leṣwar, nesseɛlay-iten i wakken ur d-keččmen ara imakaren. Nutni ttidiren deg yexxamen bla leṣwar, anida d imeddukal akked lǧiran-nsen, menwala ad d-yas ar s axxam melmi d as-yehwa. Nekni nkunekti ar tilivizyu, ar l'internet, ma d nutni kunektin ɣer s akal-nsen, ɣer ttjur-nsen, ɣer tfellaḥt-nsen. Mi s-d-ḥkiɣ ayagi i baba, baba yewhem. Dɣa nniɣ-as, tanemmirt a baba, axaṭer tefkiḍ-iyi tagnit i wakken ad d-awiɣ s lexbar acḥal nekni d igellilen. Yal ass nrennu di tgullelt-nneɣ, axaṭer yal ass nettnadi i wakken ad nesɛu akteṛ, wakteṛ, wakteṛ. Widak-nni i nɣil d igellilen, d nutni i d imerkantiyen, axaṭer sɛan ar ɣur-sen neɣ ttidiren tudert n tidet. Gary Sanders yenna-d, ssɛaya n tidet, mi ara tiliḍ ur teḥwaǧeḍ acemma. S tidet, win yufan Yasuɛ Lmasiḥ d amcafeɛ-ines, d amsellek-ines, yefṛeḥ deg Yillu, axaṭer yesɛa assaɣ akked lemxalṭa yid-s. D aseɛdi i telliḍ ass-a? Tufiḍ rrbeḥ-agi n tidet, rrbeḥ n wul? Ad tafem yal ass tadyant s teqbaylit di www.365histoire.com/kabyle.